Peb noj tshoob na, nyob zoo os. Cov no yog kuv cov me nyuam ntxhais hluas nkauj zoo nkauj tiag tiag. Cov hluas nkauj no mas haus cawv keej tiag. No yog peb noj tshoob ntawm nyab Neej Zoo nkawd tus ntxhais Nkauj Ci na. Yog niam ces niam laus laus, niam cav tuaj nrog nej noj ntawm nej rooj ntag, hnov tau cav. Tus nam no lawv tus niam tais Ntsuab. Es nej tus yawm txiv Ntsuab yog tus twg? Nws twb yog tus hlob nws tsis saib kom meej ntsis los ua yuam kev tod mas. Txhob ntsia tus nrad, ntsia cov no zoo nkauj npaum no, pheej saib cov nrad ua tsi. Cov no coob coob, cov no tsis yog lawv tus muam Vaj Phiaj, xav xav saib lawv tus muam Vaj Phiaj. Ua tus me ab tod pheej yog Nyab Ntxoov Tsua tus ntxhais. Zoo nkauj yog, niam yog, khwv xis niam yog. Niam, kuv pom hauv Fev xwb zoo nkauj, pom kiag niag neeg haj yam zoo nkauj thiab yog. Ua, nej txhob maj yuav txiv. Tsis muaj. Ua, nej zoo nkauj li os lawm, txhob maj yuav txiv os, txhob tias ib ob hnub txawm sim hnov tias yuav txiv maj. Yuav nyuaj txiv.